háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú Rohingyar dorhari fúna foré dé héndilla hóbor loi háziri. Kessú añárár murubbi ókkolé zennó añárár Abu Ammar Jununi sáb Bangladecór ziyólor mazé asé, yó uggwá request gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar yíantu social media mazé e Mog bagir Htwe May Naing zennó asé, íte Bangladecór hékule dabai goittó giyé hoódde yían hoddúr sóiyi, hoddúr golot, yíano onorár muúntu kessú hotá tulí dóijjum. Ar añárár freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye Arkanor zobinor mazé ham gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Mog bagi ókkolé añárár Rohingya di Rohingyare zulum gorá badde héndilla kessú hóbor uçí aiccé, onoráre hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Mog bagir zennó Htwe May Naing asé, íte Bangladecór mazé dabai goittó giyé hoódde yían sóiyi náki gollot, onorár muúntun cúndor gorí hoiyúm. Hoibár agottún añárár kessú murubbi ókkolé, añárár uggwá moloiye, alem moloi uggwáye, Bangladecór Prime Minister ehón noya zennó Tarique Rahman asé, yó uggwáre kessú request goijjé, yíano onoráre fúnaiyúm. Tóile zennó Htwe May Naing asé, íte sóiyi sóiyi Bangladecór hékule dabai goittó giyé dé yían sóiyi dé yían añára hóbor mozin zani faijjí. Tóile añárár zennó Abu Ammar Jununi sáb accíl, ibá yó Bangladecór hékule dabai goittó giyé dé héçe dóriyóri aij foijjonto ziyólor mazé 2 bosórottú bec foijjonto raikké. Ók, onoráre aijja aññí e hotágan hoitó lagiyúm dé, añáráttun Rohingya zatittún kessú hotáre buzí luwa foribó dé, yían onoráre buzáiyum dé. Ze añárár Abu Ammar sáb Rohingya zatir uggwá hoilla. Rohingya zatire aijja 70-80 bosór foijjonto Bormar hókumot loi Mog loiyóre mili zulum gorédde. E zulumottú niyalaibólla hoiyóre Abu Ammar sábe hátiyar dóijje dé endilla uggwá manúic. Ibá Bangladecór mazé dabai goittó giyé mottón ibáre dóriyóre bon gorí raikké, aijjó ziyól hókumot dá no goré, zindigilla diya fán gorí rakí diyé. Toi sém eddoilla báfe zennó Htwe May Naing asé Mog bagir zimmadar, ibá yó dé asé Bangladecór mazé dabai goittó giyé dé, giyé dé hafta loti aijja 10-11 din loti ói giyé goi. Íte óde óde Bangladecór mazé dabai gorér. Toi añára musolman dé híanolla bóli aijja añárár lidar zimmadar zennó asé, ibáttu ziyólot táa foijjé, zennó Mogor zimmadar Bangladecór mazé dabai goittó giyé, ibáre cúndor gorí dabai gorér. Toi eçé kessú hotá añáráttu buzí luwa foribó hoódde hían, ek lombor partor hotá óilde, añára Rohingyar kúñça norom. Añára Rohingyar lidar ziín asé, iín beiman. Iíne honókkán sóiyi ham hoóde yían nogoré. Hétolla aijja añára Rohingyar azazilla hoiyóre hátiyar dóijje dé manúic íbattún ziyólot táa foijjé. Zennó Mog bagir zimmadar Htwe May Naing asé, ibá dabai gorí farer, kiyólla gorí farer héen hoilé, añáráttu kessú hotá buzí loi no faillé yó onoráre aññí kúlasa hoódir, Mog bagir zimmadar Htwe May Naingoré zodi ke Bangladece gereftar goijjé héen hoilé Bangladecór uore hámla solibó dé hétolla. Ó Rohingya zati ókkol, icára hotá buzí no faillé yó onoráre kúlasa hoódidde. Kessú kessú báiyainde añárar hañsé hoói aiyédde, óde Htwe May Naing Bangladecór mazé giyé, híyok hítare kiyólla nodóillo, hétare kiyá nodórer, hétare de ohón tuwai faibo. Bái, nodóribo. Kiyá? Zodi ke Tue Min Aing ore Bangladecór mazé gereftar goijjé, dóijje héen hoilé, Bangladecór uore dhoóñr dhoóñr hamla ókkol solibó de hétalla tará fissá hoñçikká loiya. Ó báiyain, aziya añára Ruáingga zatíyo zodi ke tarár dol mojjut dóro óitam, añárar sóiyi lidar tákito, politik goróiya tákito, añárar Abu Ammaroré bon gorí rakí nofaitto. Nodóitto. Dabai gorí uzu uzu barái dito goi de. Aró fissá zaiyóre báfi só Ruáingga zati ókkol. 2022, 23, 24 mazé héndilla Bormar hókumot loiyóre, Mog bagi loiyóre larái solodde thaimor mazé, Mongdu thounor mazé, e military mariyóre Mog bagi ókkolore dáfaiyóre Bangladecór hékule cót cót Mog bagi ókkol farail. Keéngorí? Hátiyar loi loi, hátiyar eri no, hátiyar hañdót loi loiyóre Bangladec bái góliyóre, Bangladece cúndor gorí taráre dóri, dabai ocúd gorí, cúndor gorí Arkanor mazé Mog bagiré gosái dil. Uggúa pablikor dóil, uggúa Mog terrorist, Mog bagi ende háilla kessú sára uggúa bagiré ítara héddur kodor gorí zodi ke Mog bagiré gosá di faijje de óile, aijja hé Mog bagir zimmadaroré Bangladece dóri gereftar goríbo néki? Ó bazi ókkol, ó Ruáingga zati ókkol, ze bái ende murubbi ókkole añárar hañsé hotá hín tulór, yián tuáñra dhoóñr mamala buzíleyó añárar torfóttu yián dhoóñr mamala noó. Bangladecór mazé muúntu foilló dua Tue Min Aing ore nodóredde yián dhoóñr hotá noó re báiyain. Tará dhairek uggúa cóñçottu cóñço fous ókkol military mariyóre Bangladecór hékule dagil goi di hála. Tará hé duror mazé híinoré dóri lizai, dhaktarhána lizai, cúndor dabai ocúd gorí, hána faní hábai, dabai ocúd gorí, gom gorí baade cúndor gorí Mog bagiré ótto gosá de félail. Iín hotá fora félaibo néki? Giyó de bosór añárar kessú Ruáingga fuain ódde Mog bagi loi larái gorí gorí kessú hátiyar meçir bútore dofon di gorí háilla Bangladecór hékule faráiye de dóri gorí aij foijjonto ziyónot gola rakí diyé. Iín hodún ek ek razuwan, ek ek kaháni, ek ek histiri añárattún Ruáingga zatittú bonedde. Zebábe military loi larái gorí Mog bagi dáiyori Bangladecór hékule farail de, tarare dóri ador gorí, Mog bagiré gosá diyé. Óde óde ek dhoilla bábe añárar Ruáingga fuain Mog bagi loi larái gorí dáiyori zate Bangladecór hékule giyé hátiyar sára. Tarare dóri ziyól golai óiye kiyá? Añára tuáñrar ki luksán goijjílam? Bangladecór añára ki luksán goijjí de? Ó Ruáingga zati ókkol, báfi farónne? Ó báiyain, báfi farónne? E Ruáingga zatire aijja añára duniyar mazé endilla nisor tokkar manúic ki ói giyé hoilé, añárar zimmadaror gune, añárar zimmadar ókkole añáralla báfa sinta nogorér. Aijja só, Bangladecór kemottún cót cót, házar házar, lak lak añárar murubbi ókkol báiyain de, elómdar báiyain de, Bangladecór hókumotor hañsé abas tulér, añárar zennúa azazir kúñça, añárar zennúa azazir acá, ibáre tuáñra eri do, añárattú ibáre lagibó, híba sára añára Arkanot zaite añára háilla gi ibán laibó. Lak lak murubbi ókkole rikuwes gorédde, tarár han foijjonto nofoóñsir. Kiyá? Añárar kúñça norom de, añárattún zodi ke Ruáingga thíyare mari félaile ezzon, hé hoiya nái. Mog bagi zodi ke ekzon, uggúa, uggúa membor zodi ke kessú óiye de óito buli yar age Bangladecóre ar dhoilla gorí félaito. Tará yián zane, hétalla tarár uore hamla no sola de. Buzí faron no báiyain? Onorare ehón agottún aññí uggúa moulovi sáfor abas fúnaiyum hoiyé de, moulovi sáf hoiyé Bangladecór hókumotore ki rikuwes san gorédde ekkána gorí fúni só. Baade cúkuriya, rikuwes gorédde yiánor mazé rikuwese honó ham no dibó, yián añára garanti di zani. Baade yó dilor muhábbotor sañte zettór mazé koumor muúntu aiyéri héndilla Bangladecór hókumotore rikuwes gorér, onorare aññí vidiyo gán ekkána gorí dahái, moulovi sáf hoiyé ki hoódde fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam musolmanore añár torfóttu salam. Hás dile dua. Ki buli hoilé aijja asé añára hodún Arkanor musolman, Rohingya. Te hísabe asé Bangladecór zominor mazé 8-9 bosór ói giyói. aziya de asé añára haça háit de íba kiyólla haça háit, mare de íba kiyólla mare, añára nize buzí no fari. Tarforóu aziya de asé añára kiyal gorí, Bangladecór mazé cótor mazé de asé 95% musolman. Ar 5% bedini. Híinoré aziya de asé hoddúr tokka de asé barái diyó. Toi aziya de asé añárar decór mazé ar aziya Mog Bormaiye de asé 70 bosór uddá aziya de asé añáráre zulum gorí gorí aij foijjonto de asé aiyér. Te hísabe de asé aziya de asé añárar Abu Amer Jununi sáb, damot borokatu, bicí nekkar dindar amir, tala tala de asé añáráre milaiyé. Te hísabe de asé aziya de asé añáráre, íba sára zodi añáráre decót didde óile, añáráttu honóttu mazé ki no óibo. Honóttu mazé añára de asé razi kúci óiyaré no zaiyum. Zai no farim añára. Toi aziya de 24 lóti íbaré dóri baade lóti aziya añárar hodún bái bondú kempor mazé, 30 soma kempor mazé, fottí kempor mazé Allah taala añáráre áñçaiyé. Áñçai baade yó saidde ehón cótor mazé 95% de asé Abu Amer Jununi mori zargói. Aij foijjonto onora social media mazé dehór. Toi 5% de asé aziya de asé dece bidece manúic íne aziya de asé añáráre kalar banadde. Ín de asé aziya Bangladecór sorkar, Tarik Ziya Rahman, Tarikur Rahmanoré añára de asé bicí cúkuriya gorír. Íbar sorkaroré, focacon sorkaroré, beggúnoré de asé, tar uggwá departmentoré de asé, bicí adoror sáte añára de asé bicí izzot kodor goijjé. 58 bosór zaga diyé, aziya de asé 70 bosór de asé añára, aziya de asé añára zai ai tákir. Tarforóu de asé añára bicí bicí cúkuriya adai gorír Bangladec sorkaroré. Toi aziya de asé cótor mazé 90% manúic honnólla mori zargói, murubbi honnólla mori zargói, híbar uore kiyal gorí ar aziya de asé añáráre, híbar ekkána de asé sári dile, híbar mata háte de asé aziya añárar decór mazé zai faille bicí bicí yián onorálla bicí cúkuriya óibo, bicí bicí dua añára hár tuáñde onorálla dua gorír. Tarfor de asé aziya de asé añárar bútore 5% maincé no buzódde híyan lá fori aziya dece bidece aziya añára zulum hár mazé de asé roiyé 70 bosór dánto. Toi aziya de asé Wasir modot loiyaré, aziya de asé añárar hodún murubbi hodún muúntu kólai aziya 40-50 bosór ói zargói de. Aziya de asé híinoré de asé aziya muúntu di aij foijjonto de asé añárar ham mar honó ekkán ham goijjé no. Aziya de asé añáráre, añárar koume kemó 30 soma kempor mazé aziya de asé haré sabut gorér, haré maner, haré nekkar dindar boro ói de asé hár piçe mori zargói. Ar íballa 24 gónta de asé benar ókkol íballa dóri roiyé, íbar cánor mazé de asé, aziya añára íbar de asé ekká azadi sai, íbar ki dibálla gorí de asé Abu Amer Jununi sábore añára beca beci Ruáingga hás gorí murubbi ókkole de asé beca beci request gorí. Toi añára de asé beci beci acá gorí de íbar mata háte de asé añára decór mazé zaibálla. Toi Bangladec sorkarore beci beci cúkuriya. Te hísabe de asé aziya de asé 5% de asé bidini, ói baade yó 95% de asé Bangladecór musolman. Táki baade yó aziya de asé añáráttu sukúr faní zargói de aziya uggwá añára musolman. Elaj goródde thaimor mazé de asé aziya de asé Bangladec sorkare de asé dóri felaiyé, hár etebare uggwá Ruáingga decót zulum háiyer, Mog Bormar zulum háiyer decóttu di aiccé de uggwá Ruáingga añárar Abu Amer Jununi damot borokatu. Aziya híbare de asé dóri felaiyé, aziya de asé uggwá Mog. Uggwá Mog aziya de asé 70 bosór uddá añárar Ruáinggare de asé aziya de asé dóngco gorí félaiyé de héen uggwá de asé aziya de asé Bangladecór zobinor mazé aiyóre elaj gorér, dabai gorér bála bála. Te asé aziya híba de asé honó ekkán de asé dóri no faro. Insaniyo hát, musolmanor háte no goillé aziya insaniyo háte de asé aziya de híbar izzot dóra foitto. Te hísabe añárar fottí ekkán dabi de asé añára Bangladec sorkarore de asé dir. Te hár etebare de asé añára de asé hókkor torof de asé aziya de asé añáráttu Ruáinggattu neta nái de no asé. Te íbare de asé nam engori solodde, íbare de asé fuñdor tole fat banadde 5% maincé. Toi 95%, 100% or mazé, 95% or mazé, 95% musolman de asé Abu Amer Jununi mori zargói. Tar 5% musolman híbar uzu no saiyóre aziya de asé añára Abu Amer Jununi sábore de asé eri diya fori Bangladec sorkare añára eri diya fori beci acá gorí, hár uggwá department beci cúkuriya gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúnibar zoto añárar moloi sáb hoiyé, óite fare modorasar mazé hotágun hoiyé, gura fuaindor abas tabas beci aiyér. Tóile añárar murubbi báiyo moloi sáb hoiyé hotá híanoré tulí diya. Zennúa añárar Abu Ammar sáb Bangladecór mazé dabai goittó giyé, híbaré dóri ziyól golai aijjé. Zennúa Mog bagir thueme nái, ite dabai goittó giyé, itare cúndor gorí gom gom dabai gorér. Há, Allar hañsé dilam bisar, cúkuriya goillám. Bangladecór hókumotoré dilottú cúkuriya, Bangladecór pablikoré dilottú cúkuriya. Zeén niki añáráre lamba thaim foijjonto tarár zagar mazé añáráre assór de diyan. Kintu ó hotágan añára fottí ekzonottú mone rakón sa, insán zatittún uggúa maincóre Ekka dá bálai goijjé buli, híyattún aró ekkán dhoóñr burai nogorón sa, ze bálaire ekka dá buraiye dhufái félai fare, endilla burai nogorón sa, koumor muúntu, duniyar muúntu aái añáttun hé hotágan hoitó mone hoór. Acá gorír añárar moloi sábor hotágan onorá buzí faijjó. Aññí yó onoráre ki buzáiyi de yían buzí faijjó. Tóile ehón kessú Arkanor hékule farái, zeno añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army híbar zimmadaroré Bangladecór mazé gereftar gorí félaiyé. Bangladecór mazé gereftar goijjé buli eén noó de Arkanor zobinottún añárar freedom fighter fúrai giyé héen noó. Añára hás gorí fottí ek din, fottí ek thaimor mazé añárar murubbi ókkolore request gorí, bazi ól, tuáñra zetok hoibá hoó, dhebalottún, fúana dhebalottún faní niyalai faribá. Bangladecór hókumote añárar Abu Ammarore dóijje de híntun niyalai nofaribá, tuáñra request nogoijjó. Eén hoi onoráre maná gorát así, kintu hoón sa, request gorón sa, ek din añárar razuanir mazé hotá iín tákibo de hétalla. Tóile Abu Ammar ekzon goillé de ziyólor mazé aró héndilla házar házar Abu Ammar ehón Arkanor zobinor mazé toiyar, alhamdulillah. Aró tuáñra kúlasa gorí Arkanor mazé soó. Añárar Abu Ammar sábe ekzon ekzon cínga ókkol Arkanor mazé banai diyé de hétara cíngor ham goré né nogoré soó tuáñra. Alhamdulillah, fottí ekkán din, fottí ekkán háftar mazé Mog bagi ókkol zak zak morat asé Arkanor mazé. Iín añárar Abu Ammare gorédde noó néki? Abu Ammar tók ziyólot Allaye hiyók goré ziyól raikké, iyór mazé Allah héfazot rakók, añára fottí ekzon Ruáingaye dua goijjúm. Kintu añára hotá uán forai nofélaiyum. Abu Ammar ziyólot goillé de noó, ARSA tonzim furai nozagói. Incáallah, ARSAr matahate añára ek din Arkanor mazé zaiyume zaiyum. Moge zulum hoto din gorí faribó? Bormar hókumote zulum hoto din gorí faribó Ruáinga zatire? Beci din foijjonto añára zulum hái hái eddúr aiccí de. Añárattú zulum oboddac ói giyé goi, ocimana añáráre zulum goijjé. Kintu ar noó, ar thaim nái, ar zulum añára noháiyum, añára yala zulum goijjúm de. Aññí hámic kom ARSAre, Arkan Rohingya Salvation Armyre yó hoóat así. Añárattún ar dhoraibár thaim nái, duniyaye añáráre kalar banaibó, duniyaye añáráre hóraf hoibó, duniyaye añáráre terrorist hoibó, yián añárattú ar saá noforibó. Añárattú yá muúmikká saibálla uán asé dé, añárar Ruáinga zatir gura fuain maijjé, añára yó gura fuain maijjúm, añárar burá manúic maijjé, añára yó burá manúic maijjúm, añárar pablik maijjé, añára yó pablik mariyúm. Añárar háñtiyar doijja tonzim maijjé, añára háñtiyar doijja tonzimó mariyúm. Yala ziyánor bodola yián loibar asé dé. Mariyúm, mariyúm. Kintu aijó héndilla añárar ARSAr báiyaindor torfottún honó uggúa pablikor uore ze honó zati, na Musolman, na Hindu borgúa, na Kiristan, na Boddú, ze honó uggúa pablikore aijó añárar ARSAr torfottún mara noza. Kintu muúmikká endilla thaim foóñsibó goi, añárattú solai zaa foribó. Kiyólla hotá yiánoré pablikor uore solai zaa foribó, hotá yián koumor muúntu hoói diya forer héen hoilé, ehónor thaimor mazé onorá Arkanor uzu sailé lot faiba dé, muthé añára Ruáinga zatire Mog bagi ziín asé, etará zulum gorédde noó. Cúde Boddú dormo ola Mog ziín asé, iíne zulum gorédde noó. Ehónor thaimor mazé Arkanor bútore zulum gorédde héçe ek lombóror mazé zenne Ruáingar torfóttu háñtiyar dóri Mog bagi óiye, ek lombór zulum gorédde Ruáinga Mog bagi. Dui lombóror mazé Mog pablik ziín asé, iíne pablike zettór mazé añáráre zulum gorá cúru goijjé, añáráttu ar pablikor uore át tulite honó ekkán rasta bad táa noforibó. Honó bada nái. Añára yar age yó hoiyí, ehóno hoór, incáallah, sárme yó hoói zaiyum dé. Añáráre ze maijjé, añáráre ze marer, añáráre ze zulum gorér, tarár uore añára hámla goijjum dé, taráre añára mariyum dé. Endilla añárar ARSAr torfóttu hoiyé. Zodi ke ARSAr torfóttu hotá yián sóiyi hoiyé dé óile, Tuáñrattú yá mumikká thaimor mazé pablikor uoróddon Mog ziín asé, Hindu ziín asé, iínoróddon mari saá foribó. Ehón Arkanor bútottun añára ezabit hóbor loiyóre hoóidde, zendilla zulum Mog bagiye gorér, endilla zulum Ruáingga Mog bagiye gorér, héndilla zulum Mog pablik yó gorér. Toi añárattú yala mara forer, larái gora forer, fúrai féla forer goilé, añáráre zetará zetará zulum gorí aiyér, etaráre etaráre añárattú mara foribó. Bec din no, bec din no laibo. Ruáingga zati ókkol entezar goró, Arkanor mazé añára Ruáinggar ham soler. Añára azad óiyum, añára dec añára loiyume loiyum, loiyume loiyum. Onorá muthé Allar hañsé dua goró, faille modot goró, ze ze rasta fai, hé rasta modot goró. ARSA re sopot goró, duniyar muúntu aní do. Añárar sóiyi ham goróiya honnúa de híyan. E Ruáingga zati fottí ekzone cótor mazé cót, lakot lak fottí ekzone hoi fare de, añárar hók hone loi dibo de híyan. Kintu kessú kessú hóram maincé dilor mazé ocánti rakíyóre mukkór uottú hotá uán hoi féle, ARSA dec loi di no faribó. Hotá yían mukké hoileyó tar dilor mazé asé de añárar Ruáingga zatir hók hone loi dibo de híyan teyó hoi fare. Zodi ki fura Ruáingga zatiye añárar hók hone loi dibo de hoi fare goilé, añárar dilor ocántire, ducmonire eddhíkka felaiyóre añára sóiyi rastar uore ai, Allaré hoi, Allaré sarme rakíyóre añára zennúa freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre muúntu di añára koumoré azad gorí loi. Añárar koumor azazi Abu Ammar Jununi, añárar koumor azazi Arakan Rohingya Salvation Army. Acá gorír fura Ruáingga zati aziyar hóbororé buzí faijjó. Aziyar bídiyo añí eddúr túra dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyoré hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.